أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Tentoo be Ala Taala, Mansa baa, Mansa kallankewo, Mansa fundinsirewo, aniŋ a kiilaa صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم, Gambia diŋolu. N be Gambia diŋolu bee kontoŋ na Ala la kiilaa la kontondiroo la, Ala la misilime dinkewolu, Ala la kiilaa la misilime dinkewolu, Ala la hinna dinkewolu, kiilaa mantoo moolu صلى الله عليه وسلم. N be ali kontoŋ na, n be duwaa la, n be duwaa ɲiniŋ na ali bulu. Alamaa Ala Taala Mansoo ye n tanka seetaani la, Ala la kiilaa hurumoo. Bari Gambia diŋolu, n be ali daani la, Ala niŋ kiilaa hurumoo kamma la. Fana UDP diŋolu. Bari parti wo parti be ɲiŋ bankoo kaŋ, a bee be mansayaa ɲiniŋo la pour ka Gambia mara. Bari Mandinkoolu ko moo bee ka a faa la suwo le ye tiw tiw. Woto UDP diŋolu, n be ali daani la Ala niŋ kiilaa kaŋ, صلى الله عليه وسلم, aniŋ Gambia Lansana Halaa la misilime diŋolu minnu be Ala niŋ kiilaa batundiŋ, Ala bee batundiŋ, i bee la kaburoo niibooluŋ batundiŋ, i bee la kaburoo batundiŋ. Ali ŋa sila Ala ɲaa, ŋa sila kiilaa ɲaa, صلى الله عليه وسلم. Ntelu minnu ye a loŋ ko n be laariŋ Ala Taala Mansoo la, Ala Taala Mansoo la mansa kallankeyaa la, Mansoo muŋ ye a faŋ daa, a ye a la duniyaa niŋ alikiyaamoo daa. A ye a la duniyaa niŋ alikiyaamoo neemoo daa ntelu daafeŋ fula le ye, wo le mu hadamadiŋolu niŋ jinnoolu ti. A ye a la alikiyaamoo fanaŋ neemoo daa, duniyaa niŋ alikiyaama neemoo, a ye a daa ntelu daafeŋ fula le ye, hadamadiŋolu niŋ jinnoolu. A ye a la duniyaa niŋ alikiyaama yankankatoo dadaa ntelu hadamadiŋ daafeŋ fula le ye, wo le mu hadamadiŋolu niŋ jinnoolu ti. Malaayikoo buka koto, a buka kuuraŋ, a buka faa. Bari Firawuna faata le, Ibuliisa maŋ faa. Firawuna mu hadamadiŋo le ti, i maŋ a je wo faata. Bari Ibuliisa maŋ faa de. Ala Taala, kabiriŋ a ye a la duniyaa daa luŋ meŋ na, a ye a la duniyaa niŋ alikiyaamoo daa luŋ meŋ na, a ye malaayikoolu minnu dadaa, hani sini wo malaayikoolu le be, وما في السماوات وما في الأرض, i be jii la, i be sele la, i niŋ i la سبحان الله, i te koto la, i te kuuraŋ na, i te faa la, i te domori ke la. Bari hadamadiŋo ka koto le, a ka kuuraŋ, a ka faa. Woto wo Ala Taala Mansoo muŋ ye a faŋ daa, a ye hadamadiŋolu daa, a ye a la duniyaa niŋ alikiyaamoo neemoo daa ntelu daafeŋ fuloolu le ye, a ye a la duniyaa niŋ alikiyaamoo yankankatoo fanaŋ, a ye a daa ntelu daafeŋ fuloolu le ye. Woto ntelu daafeŋolu minnu be sondiŋ wo Ala Taala Mansoo la wo mansayaa ma, n be laariŋ kiilaa la صلى الله عليه وسلم, a ye miŋ kii naŋ a la daafeŋo mantoo moolu kaŋ, ali ŋa sabari, ŋa muɲa. Gambia diŋolu, ali ŋa a ke Ala niŋ kiilaa ye, UDP diŋolu, ɲinnu be miŋ ke kaŋ, ali ntelu kana wo bula wo nooma de. Itelu kana a tiɲaa, ntelu fanaŋ ye a tiɲaa. Ɲiŋ mansakundaa be tribalism keloolu la. Ali ntelu kana tribalism keloo ke. Mansa ɲiŋ a pareeta tiɲaaroo ke la. A ka siyolu le fayi ɲoo kaŋ, siyolu minnu siyaata bankoo kaŋ. A ka wolu le ɲaa tilindi ɲoo la. Bii Gambia bankoo kaŋ, majority siyolu minnu be bankoo kaŋ, sii fula loŋ. Wo loŋ Mandinkoo number 1, number 2 fuloo. So ɲiŋ i ka wo fuloolu tomboŋ, i ka i bula i ka Mandinkoolu use. I be muŋ ne tiɲaa kaŋ? Fuloolu bee maŋ Mandinkoolu tooɲeŋ. Fuloolu bee maŋ a ke Mandinkoolu la. Fula kiliŋ ne be kafoo kono, wo le ye fulayaa taa, wo ye fulayaa daa wo le too la, i ye a bula tiɲaaroo la. Wo maŋ a kendi fuloolu bee ye tiɲaaroo ke de. Ali a ke Ala niŋ kiilaa ye, ali si n na ɲiŋ kumoo lamoyi. A tara ko i ko hani Konkonda ɲaatonkoo bi jee le. Jawara maŋ sii fatanfansi ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Mandinka diŋo le mu a ti pir, a ye siyo bee kafundi a faŋ ma, a ye ɲaatonkayaa dii i bee la. Bari wolu maŋ a ke de. Ɲiŋ Yaya Jammeh naata a ye a ke. Bii wo Yaya Jammeh le, a ye siyolu minnu fayi ɲoo kaŋ, wo siyolu felente bankoo kaŋ, ate te bankoo kaŋ. Ate be mintoo le? A be Wandiya. A niŋ jumaa ɲolu le taata, a niŋ sii jumaa ɲolu le taata, a niŋ sii jumaa ɲolu le be siiriŋ jee? Wo mu a ye duniyaa suwo ti jaŋ, alikiyaama a be miŋ tara la jee, wo to daa te wo fo la. Moo wo moo ɲaa faata, buuteeta, soronta, kuu jawu wo kuu jawu ɲaa keta Yaya la mansakundaa, alikiyaama looluŋ sini, Yaya te a siŋ loo la Ala la neemoo kaŋ. Mansa Tallaa maŋ a ɲininkaa wo bee kiliŋ kiliŋ na la niyo jooyoo la, i la baluuɲaa niŋ i la everything, i la baluwo jaata kendeyaa. Fo Ala Taala Mansoo si Yaya Jammeh ɲininkaa wo la one by one. Gambia diŋ wo Gambia diŋ ɲaa tara Yaya Jammeh la mansayaa siyo kono le ye a mara. Wallahi billahi tallahi, Yaya si a taa siɲeŋo loo la Ala Taala mansoo la, kiilaa la neemoo kaŋ, fo Ala Taala ye a konti bo wo bee la, a ye a bee ɲininkaa a bulu kiliŋ kiliŋ, a ye i danta a bee la. Bayiri Ala ko marilaa wo marilaa, a be i ɲininkaa la i la marafeŋolu la alikiyaama loo duŋ siniŋ. A be luŋ miŋ na a be loo la, a be ali la mansayaa niŋ ali la mansayaa le bo la ɲoo kono, a be ali ɲininkaa la ate la mansayaa niŋ atelu la mansayaa la. Wo luŋ kuwo be diyaa la le wo luŋ. N si kuma fo muŋ niŋ bii taa te ke la kiliŋ ti. Haa. Mansa Tallaa be loo la ali ɲaatiliŋo la luŋ meŋ na, a be a fo la n na duniyaa mansakewo la, ali le. Wo luŋ be diyaa la le. Woto ali ntelu ŋa misilime diyaa muta, ali ŋa sabari Ala niŋ kiilaa ye, UDP diŋolu. Ɲiŋ mansalu be siyolu fayi kaŋ ɲoo kaŋ. Aduŋ ŋa a je bii, i be fuloolu fayi kaŋ Mandinkoolu kaŋ, i be Mandinkoolu niŋ fuloolu fayi la ɲoo kaŋ. Kaatu majority mu Mandiŋ ne ti, second mu fuloolu le ti. Saayiŋ ɲiŋ ye fuloolu niŋ Mandinkoolu seŋ ɲoo la. Itelu be miŋ ɲiniŋ kaŋ, itelu be wo soto la le. Bari ntelu be miŋ ɲiniŋ kaŋ, ntelu te wo soto la. Bayiri ntelu fanaŋ be lafiriŋ siyaa le la. Itelu fanaŋ be lafiriŋ siyaa le la. I be lafiriŋ ɲaato taa la, n be lafiriŋ ɲaato taa la. Siyaa itelu be miŋ ke la, wallahi billahi tallahi, wo te naa fo la, bari ntelu ye miŋ ke, wo le be fo la. Woto ali a ke Ala niŋ kiilaa ye, ali ŋa sabari. Dindiŋo niŋ keebaa, ɲiŋ keebaa ye kuu ke dindiŋo la, dindiŋo ye kuu ke keebaa la. I ka jumaa le too bondi? I si a fo keebaa ye le ko, bari i fanaŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mu dindiŋo le ti. I maŋ ɲaŋ na ɲiŋ ke la a la. Bari i si a fo keebaa ye le, i te a fo la dindiŋo ye ko, i ye a loŋ ne ɲiŋ mu keebaa le ti. Bari i be a fo la dindiŋo le ko a maŋ bo kuu kalama. Bari keebaa i si a fo a ye, bari i fanaŋ ye a loŋ ɲiŋ mu dindiŋo le ti, ɲiŋ maŋ kuwolu bee bo ɲoo to, ite si taa niŋ hakkiloo la, i ke teŋ, i sayi teŋ. Woto ali a loŋ ko ɲiŋ ntelu fanaŋ niŋ ɲinnu dunta ɲoo la. Itelu be ɲiŋ siyolu minnu fayi kaŋ ɲoo kaŋ, i be fula diŋ kiliŋ taa la, i be a dundi la Mandinkoolu yuusoo la, Mandinkoolu tooroo la. Ɲiŋ ntelu kamfaata ko fuloolu, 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 fuloolu. Fuloolu bee be dankuŋ na le de. Fuloolu bee be dankuŋ na le. Mandiŋ bee be dankuŋ na le. Aduŋ, ndeysaan, ketuŋ ketuŋ te saayaa boori ti. Woto ali ŋa a ke Ala niŋ kiilaa ye, ali ŋa sabari Ala ye, aniŋ a la kiilaa. Ali ŋa fuloolu too bondi ɲiŋ kuwo kono. Fuloo miŋ ye a ke, aniŋ miŋ ye a ke a la, aniŋ miŋ ye a ke, ali ŋa wolu too fo. Peresidaŋo le ye fuloo kii Mandinkoo kaŋ. Ali ŋa peresidaŋo too fo, a ye fuloo miŋ kii a kaŋ, ŋa wo fula kewo too fo. Bayiri fuloo wo fula ɲaa be Ala niŋ kiilaa ye, misilime diŋo, halaala diŋo, Ala ɲaasilaŋ diŋo, wo te soŋ na ate diŋo ye kuruŋyaa ke, sako i si a kii kuruŋyaa la. Woto fula diŋ jelu le be Mandiŋ kono, fula diŋ jelu le be UDP kono? Ali ŋa sabari Ala niŋ kiilaa ye, ŋa fuloolu bondi kuwo kono. Fula bee maŋ a ke de, fula kiliŋ ne ye a ke. Moo kiliŋ ne ye fula kiliŋ bula kuu la, a keta fula ti. So, ali ntelu ŋa sabari, ntelu kana wo kuwo nooma. N kana a fo ko fuloolu le be teŋ, fuloolu le be teŋ. Ali ŋa fuloolu tu jee. Fuloolu maŋ feŋ ke, fula kiliŋ ne ye fula tiɲaaroo ke. Ali ŋa bula wo fula kiliŋo nooma. Ɲiŋ sii fatanfansoo kumaaseta Yaya Jammeh la. Yaya Jammeh mu Mandinka diŋ piroo le ti. Jammeh. Ŋa a miira, n bee ye a loŋ ne, Saane Maane, Sonko Saaɲaŋ, Manjaŋ Jaasi Waali. Ɲiŋ le mu Mandinka diŋ yeloo piroolu ti. I si a fo muŋ na ko Joolaa diŋo le mu ɲiŋ ti pirrr. A bonsuŋo bota mintoo le to? A bonsuŋo bota jumaa le bala? I ye a fo ko ne muna Seereeri niŋ Joolaa mu Mandinka le ti. Kunuŋ tiloo la, kabiriŋ Jankeewaalu maŋ naa, fo Jankeewaalu naata. Jumaa le ye a moyi ko Joolaa, i ka kele tatoo kono, i ka a fo ɲiŋ doo mu Joolaa diŋo le ti? Joolaa kaŋo le ka fo jee. Kono ali ŋa sabari, ali ŋa Ala niŋ kiilaa muta, ŋa ɲoo muta. Ka wuluu siyo kono, ka kuluu siyo kono, wo niŋ ka ke siyo ti, wo maŋ ke kiliŋ ti. N wuluuta tubaabu duu, wo maŋ i ke tubaabu diŋo ti. Joolaa diŋo, Joolaa te Joolaa kaŋo fo la, a maŋ Mandinkoo fo. A keta kaŋ yelemoo le ti. Doolu ye a fo ɲaamiŋ, kabiriŋ Kansala teeta waatoo miŋ na, Jankeewaalu ko daamiŋ to ko, ɲiŋ muŋ lafita Fuuta joŋyaa la, i si batu jaŋ, ɲiŋ muŋ maŋ lafi Fuuta joŋyaa la, bituŋ i si kalanke i faŋ na. A moo kendoo bee ye a faŋ fayi koloŋ kono. Jankeewaalu faŋo keta ɲaamiŋ, Ala niŋ kiilaa le ye a loŋ. Wo toomaalu munnu ye ɲoo buloo muta, dindiŋolu ye, i ko doolu dindiŋolu munnu ye ɲoo buloo muta, i kumaaseta diyaamoo la, i maŋ diyaamoo seneyandi, i ye i bori i taata. According to moo, bayiri history buka baŋ sayiŋ kaŋ. Ite ye miŋ moyi, i ye meŋ loŋ, i ka wo le fo. Ɲiŋ kaŋ yelemoo doolu funtita wo le to. Seereeroo, ŋa a miira m bee ka a moyi le ko kabiriŋ Mandinkoolu be i la suutoo tuluŋolu la teŋ, i ka a fo muŋ na ko dumbu dumbu seereeree wo, dumbu seereeree, ali a bula a ye bantoo juubee, dumbu seereeree, sankidoo, sankidi kidi, sankidoo. Niŋ a funtita muŋ na karoo la, wo baa maŋ futuu. Ŋa a miira i ko Seereeroo bota wo le kono. Joolaa, doolu ko, ate fanaŋ ka meŋ tara ko Ŋalenkoyi Sonko ɲolu be ɲaamiŋ, Kelefaa ɲolu, Ŋansu Masi ɲolu tarata ɲaamiŋ, Tuura Saali ɲolu. Ɲaatonka wo ɲaatonka, kafu wo kafu ɲaatonkoo bi jee le. Ɲiŋ fondinkewo fanaŋ bi jee le, miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu julu joolaa le ti. Haa, niŋ i ye kuu ke daa wo daa, ate le kiliŋ ka wuli, a ye taa, a ye juloo joo, a ye naa, a ye danta ɲaatonkoo ye. Ite taa la mintoo le, mee te jee. Aduŋ ŋa a miira hani filimoo kono, ali ye Bruce Lee je le, Bruce Lee filimoo, ali ye a je le. Kabiriŋ waatoo miŋ na Japanisolu naata i la kafoo, i la kampoo to, i ye i bee buutee, i ye kuwo bee ke i la, i taata. Bari kabiriŋ Bruce Lee naata, a maŋ a fo moo ye tandaŋ daŋ de, a bulata i nooma le, a taata a ye juloo joo, a naata. Woto, hadamadiŋolu, ali ŋa sabari Ala niŋ kiilaa ye, ŋa ɲoo muta, ŋa Ala niŋ kiilaa muta, ŋa ɲoo muta. Yaya Jammeh muŋ ye a sii fatanfansoo kumaasee bii, wo Yaya Jammeh le, a be mintoo le, a ye siyolu munnu fayi ɲoo kaŋ bii, ate be daamiŋ, wo niŋ wo siyolu be daamiŋ, fo wolu mu kiliŋ ne ti baŋ? Fulanjee maŋ tambi kawandi la, kuu tanfaŋ na bataa ti jee. Bii atelu ye a loŋ ne ko Gambia bankoo kaŋ, a dooyaata a siyaata moo miliyoŋ 2 muŋ bi jee to. A keta ɲaa wo ɲaama sii fula le siyaata siyolu bee ti jee. Wo le mu Mandiŋ, niŋ i ko Mandiŋ, jaŋ Mandiŋ, a bee mu Mandiŋ ne ti. Niŋ i ko Mbiimi, Fuloo bee mu Fuloo le ti. Niŋ i naata Sarakulee kundaa, Ntii, a bee mu wo le ti. A bee mu Sarakulee le ti. Woto, siyolu munnu be siyaariŋ Gambia bankoo kaŋ bii, majority kono, niŋ 100 mu, niŋ 70 keta Mandinkoo ti, Fuloo keta 16 ti le. Haa. Niŋ siidulaa 100 mu, Mandinkoo keta 70 ti, Fuloo mu 16 le ti. Ɲiŋ siidoolu talantalanta, wo le ye ɲiŋ 14 taa. Ali ŋa a ke Ala niŋ kiilaa ye, ali ŋa sabari Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, sallallahu alaihi wasallam. Ntelu UDP diŋolu munnu ye a loŋ m be Ala niŋ kiilaa ɲiniŋ kaŋ, m be Gambia bankoo le ɲiniŋ kaŋ. Ali ntelu kana siyolu duŋ ɲoo la, ali n kana soŋ i ye siyolu fayi, itelu ye siyolu dundi ɲoo la, ntelu fanaŋ ŋa muru ŋa siyolu dundi ɲoo la. Itelu ye tribalism ke, ntelu fanaŋ ŋa muru ŋa tribalism ke. Niŋ itelu ye Fuloolu bula Mandinkoolu yuusu la, ali ŋa i tu jee. Fuloo bee maŋ a ke de. Ko ŋa a fo ɲaamiŋ, i ko Mandinkoolu ko pompiteeri diŋ kiliŋ na toloo pompiteeri bootoo kono, a buka pompiteeri bootoo bee tolindi, bari a ka a sunkandi le. Woto niŋ i ye Fula diŋ kiliŋ taa, i ye wo bula Mandinkoolu yuusu la, ko ne Fuloolu bee maŋ a ke, Fula kiliŋ ne ye a ke. Wo Fula kiliŋo muŋ ye a ke, ali ŋa n ɲaa tiliŋ wo Fula kiliŋo la, ŋa Ala niŋ kiilaa daani. A ye meŋ ke, ŋa a niŋ Ala niŋ kiilaa tu ɲoo la. Tuma doo, Ala la, moo le ka a duŋ ɲoo to, bari Ala buka a duŋ ɲoo to. Moo le buka juloo joo, bari Ala ka juloo le joo. Moo le ka sii noo, Ala buka sii noo. Moo le ka jinkoo, Ala buka jinkoo. Moo le ka ɲina, Ala buka ɲina. Ɲiŋ Mansa Tallaa ye a faŋ daa le, a ye a la duniyaa niŋ daafeŋolu kotoŋolu bee daa, a ye fisimanteyaa dii ntelu le la. Bari a naata naa neemoo bee cika, a ye a dii ntelu le la. A naata naa yankankatoo fanaŋ bee cika, a ye a dii ntelu le la. Diyaa jumaa kuyaabali, kuyaa jumaa diyaabali. Ali ŋa taa niŋ hakkiloo la, hakkilintaŋolu kana m bula hakkilintaŋyaa kono. Baadiŋ misilimoolu, UDP diŋolu, ali ŋa Ala niŋ kiilaa daani. Ŋa sabaroo niŋ muɲoo taa. I ye miŋ ke booraa la teŋ, ɲiŋ ye Fuloolu yuusu puru a ye booraa ke teŋ. Wo maŋ a kendi ko Fuloolu bee le ye a ke de. Dukare, ŋa ali daani Ala niŋ kiilaa kaŋ, Fula diŋ jelu le be UDP kono? Fula diŋ jelu le be UDP kono? Wolu ye Ala loŋ ne, i ye kiilaa loŋ, sallallahu alaihi wasallam, i ye Gambia loŋ, i ye Gambia diŋolu loŋ. Wolu be lafiriŋ Gambia la ɲaatotaa kayiroo miŋ na. Wo Fuloolu maŋ a ke. Mandinkoolu ko suloo feɲoo si jamfa wo jamfa, niŋ i ye a ɲobatiŋ a ka futa a ma le. Niŋ a tara ko a be ntelu Mandinkoolu dimiŋ ne ɲaamiŋ, ko i be Mandinka keloo le la. Woto ɲiŋ fanaŋ ko m be ɲaa tiliŋ na Fuloolu la, Fuloolu fanaŋ be a je la ko i be Fula keloo le la. Woto ŋa ali daani Ala Taala Mansoo la kiilaa la horomoo kamma la, alitelu misilime diŋolu, Ala ɲaasilaŋ diŋolu, munnu ye a loŋ ko m be Ala ye, m be kiilaa ye, m be n na kaburoo batundiŋ, kaburoo be m batundiŋ, m be saayaa batundiŋ, saayaa bi naa n kaŋ, m bi naa saayaa kaŋ. Ɲiŋ Ala Taala Mansoo mu mansa miŋ ti, a buka jinkoo saka a si sii noo. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i ye feŋ feŋ turoo fii, wo le be faliŋ na. Ali ntelu be miŋ kuwo to doroŋ, ali ntelu ŋa siyolu muta, ŋa a ke ko ntelu le mu naa kiliŋ faa kiliŋ ti. Aduŋ, ntelu la dindiŋyaa maŋ a bali m maŋ siyolu loŋ de. Bayiri history, moolu ka a moyi le Bonje Sumaa Kundaa, Tumannaa Sumaa Kundaa, Jimara Sumaa Kundaa. Aduŋ, nte maŋ a fo siyolu munnu bee be keeriŋ ɲiŋ duniyaa kono, kontoŋ siyolu munnu be laariŋ, wolu maŋ ke sii ti Ala maŋ wolu daa history kamma. Bari n si a fo ali ye ko, Mandinkoolu ko hani Konkundaa ɲaatonkoo bi jee le. Kabiriŋ duniyaa loota luŋ miŋ na, siyolu kontoŋolu funtita. N si a fo ali ye ko Mandinkoo, Fuloo, Sarakulewo. Ɲiŋ le history soto number one duniyaa kono, niŋ i be history sayiŋ kaŋ na. Ntelu la Africa ti, West Africa loo kono jaŋ. Ɲiŋ le mu siyolu ti minnu foloo ye history londi. Nte ye minnu loŋ. Bayiri moo wo moo ndi i ye meŋ loŋ i be wo le fo la. I maŋ meŋ loŋ i te wo fo la. I ye meŋ je i ka wo le je. I maŋ meŋ je noo i te wo je noo la. I ye meŋ fo i ye i ka wo le moyi. I maŋ meŋ fo i ye i te wo moyi la. Ŋa a miira Angaleelu ka a fo le ko see is believing. I ɲaa ye meŋ je i ka laa wo le la. Woto kunna, ŋa a miira n ka a moyi le ko Mandiŋ tatoo, Fula tata, Sarakulee tata. Ŋa a miira ŋa ɲiŋ manda tatoolu le moyi. So, tatoolu bi jee le, bari ŋa tatoolu minnu soto, minnu ye a loŋ ko history dunta i teema, wo le mu Mandiŋ niŋ Fuloolu niŋ Sarakuleewolu ti. History dunta ɲinnu le teema. Bayiri i nene maamoo ye Joolaa tatoo feleŋ ti. I nene maamoo ye Manjaaki tatoo feleŋ ti. I nene maamoo ye Papel tatoo feleŋ ti. Koɲaajinke tatoo feleŋ ti. Basaranka tatoo feleŋ ti. Suruwaa tatoo feleŋ ti. Bari i ye a moyi le ko Mandiŋ tatoo, Fula tatoo, Sarakulee tatoo. Ŋa wo moyi le. Ŋa a je le. Ntelu le maŋ a je, bari minnu ye a je, wolu ye a loŋ ne. Aduŋ a be history kono wo ɲaa le fanaŋ. Aduŋ ɲiŋ le siita ɲoo bala kabiriŋ naŋ tiliboo fo ka naa tilijii la. Mandiŋ niŋ Fula niŋ Sarakulee, ɲiŋ le be ɲoo nooma naŋ ɲiŋ sinkiri saboo. Aduŋ kabiriŋ Ala Taala Mansoo be futuwo soo la ɲoo kaŋ koteke, Kubaa jiyo niŋ Semaa jiyo, ɲiŋ le foloo dunta ɲoo kaŋ i ye ɲoo futuu. Ali ŋa sabari Ala niŋ Kiilaa ye. Ɲiŋ mansa be moolu ɲaato, moo, hadamadiŋo ɲaatonkoo be moolu ɲaato, a lafita ka siyolu dundi ɲoo to. Siyolu minnu ye siyaata, a ka wolu lofayi ɲoo kaŋ. Aduŋ Mandinkoolu ko yiri fayi koomoo ka kankatoo le ke. Mandinkoolu ka muŋ fo loŋ doroŋ, ko pompiteri kiliŋ na buloo pompiteri bootoo kono ka toli jee. A buka pompiteri bootoo bee tiɲaa, bari a ka a sunkandi le. Ali i lamoyi n na kumakaŋo la de. Bayiri Mandinkoolu ye wo le fo. Aduŋ siyo bee feŋ feŋ de a bee ye ɲiŋ mansaaloo le fo. Pompiteri kiliŋ na toloo, a buka pompiteri bootoo bee tiɲaa, bari a ka a sunkandi le. Woto ka fula kiliŋ tomboŋ ka wo bula Mandinkoolu toora la. Wo maŋ a kendi Fuloolu bee le ye tooranjiroo ke de. Ali a ke Ala ye, a niŋ a la Kiilaa, ali ŋa Fuloolu daa bondi ɲiŋ kuwo kono. Muŋ be a ke kaŋ, ali ŋa bula wo nooma, ŋa wo too fo. Fuloolu doolu bi jee, wolu mu Ala la Kiilaa la misilimi halaala diŋolu le ti, i silata Ala ɲa, i silata Kiilaa ɲa, i karanta, i ye Ala loŋ, i ye Kiilaa loŋ, i sonta ko Ala Taala Mansoo le ye hadamadiŋo daa maniyo niŋ yele kunturoo niŋ kuloo niŋ suboo ti. Aduŋ wo Mansa Tallaa duŋ na kontiboo, wo le mu Mansoo ti, Mansoo miŋ buka jinkoo saka a si sii noo. Ite hadamadiŋo ka sii noo le, i ye i ɲaa tawuŋ, Ala Taala Mansoo si a noo le, i la wo ɲaa tawuŋ to, i te i ɲaa yele noo la. Mansoo muŋ ka i ɲaa bitindi, a ka i ɲaa yelendi. Wo Mansa Tallaa nene buka jinkoo saka a si sii noo, a maŋ ɲina, a maŋ ke si ɲina mansa ti. Aduŋ a be londiŋ, wa ma fi samawati wa ma fil ardi. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ, ite baarata kuu wo kuu ndi ne la kulloo banke, Ala Taala Mansoo ye wo loŋ ne. Nte muŋ be jaŋ, nte be miŋ ke kaŋ, atelu te a je la, bari Ala ɲaa be nte la le. Ite fanaŋ wo ɲaa. Woto wo Ala Taala Mansoo, nte si miŋ fo ali ye, ali ŋa n ɲaa tiliŋ Ala la, ŋa salijiyo muta, ŋa n ɲaa tiliŋ Ala Taala Mansoo la. Mansoo muŋ ye a faŋ daa, a ye ntelu daa, ali ŋa n ɲaa tiliŋ wo Mansa Tallaa la. N ko, ali ŋa salijiyo sabatindi n na. I ye ɲiŋ fuloo miŋ taa, a ye Booraa toora teŋ. Fo Ala Taala Mansoo te wo toora noo la baŋ? Fo ɲiŋ ntelu ŋa salijiyo muta, ŋa n ɲaa tiliŋ Ala la. Wo muŋ ye Booraa, wo muŋ na kaŋo ye a kendi i ye Booraa ke teŋ. Fo ntelu la Ala Taala Mansoo daanoo te a ke noo la, Ala Taala ye kuu ke wo la baŋ? A si a tara ntelu maŋ taa mooriyaa. Ali ŋa salijiyo muta, ŋa n ɲaa tiliŋ. Hani Booraa faŋo muŋ mu Booraa ti, niŋ a ye salijiyo muta, juma kuŋ 7 la, aramisi kuŋ 7, dimaasi kuŋ 7 la, teneŋ kuŋ 7 la. Billaahi, ŋa n kali Ala Taala Mansoo la. Niŋ a loota sali kuloo kaŋ, a ko Ala ye ko, ite le mu Mansoo ti muŋ ye nte daa, i ye n niyo muta n bulu. N niyo be mutariŋ ite le bulu. Ɲiŋ munnu ye ɲiŋ ke nte la, i ye n tooɲeŋ ne, tooɲendiroo miŋ ye a loŋ ko m maŋ a ke, m maŋ a fo, ŋa meŋ fo, n ɲanta a fo la le. Woto ite Ala Taala Mansoo muŋ buka a duŋ ɲoo to, i ka a bondi ɲoo to le. I ye ɲiŋ niitooroo miŋ laa n kaŋ, Alamaa Ala Taala ye a laa n kaŋ. I ye a tooroo muŋ laa n niŋ n na dimbaalu kaŋ, Alamaa Ala ye a tooroo laa i fanaŋ niŋ i la dimbaalu kaŋ, duniyaa aniŋ alikiyaama. Kaatu ite le mu Mansoo ti, i ko i buka i la joŋo nakari. Ite le mu Mansoo ti miŋ ka kiitoo kuntu. Moo buka i duku, moo buka i bula n koto, moo buka i yaamari. Woto ite Ala Taala Mansoo, ŋa i daani Kiilaa horomoo kamma la. Jelu niŋ n na dimbaalu toora, i ye i la semboo laa n kaŋ, nte la semboo tiyo mu ite Ala le ti. Woto n deemaa, i ye semboo tiyo, ite Ala Taala Mansoo muŋ ka kuwo bondi ɲoo to. Woto n lafita i ye kiitoo kuntu n niŋ ɲinnu teema. I ye n niyo toorandi niŋ n na dimbaalu, Alamaa Ala Taala ye a niitooroo murundi i kaŋ, duniyaa niŋ alikiyaama. Booraa, niŋ i ye ɲiŋ muta, billaahi ŋa n kali Ala Taala Mansoo la, i be a je la Ala be miŋ ke la. Misilimoo te daaniroo ke la Ala bulu. Juma kuŋ 7, aramisi kuŋ 7, juma kuŋ 7, dimaasi kuŋ 7, teneŋ kuŋ 7. I ye wo daani kuwo kundiŋ ne la, niŋ a daaniri arakaŋolu la. Billahi, Ala Taala si a ke, kiilaa si a ke. N ko ali ŋa n ɲaa tiliŋ Ala la. Kono nte ka ɲiŋ fo ali ye, ali ŋa n ɲaa tiliŋ Ala la.